Науша аҳабла иаланхо ауаа Гәылрыԥшь араион ахадара ахь аҳәара ҟарҵеит ақыҭа иалсуа аӡиас арыцқьаразы аусурақәа мҩаԥыргарц. Аибашьра аахижьҭеи аӡиас Науса аӡышьҭра дымрыцқьацызт, абӷанҷгьы иҭарымгацызт, убри иахҟьаны ақәоурақәа раан аӡиас аҳәаақәа ирҭыҵуан. Ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа аӡы рыҵалон, рыҩны-ргәара ааха рнаҭон. Ара аусурақәа мҩаԥаҳгеит аӡиас арыцқьараҿы, ауаа иқәынхо аҳаблаҿ Науш аҳәара ҟарҵеит Гәылрыԥшь ахада Геннади Пахараӡе иахь арыцхраара раҳҭарц азыҳәан. Иара иганахьала аҳәара ҟаиҵеит аԥыза-министр иахь ҳаицхырааны аусурақәа мҩаԥаҳгарц азыҳәан. Имҩаԥгаз аусурақәа раан аӡыршьҭра ҩ-километрак инарзынаԥшуа ирыцқьан, аҭбаара акәзар, 12 метрак ыҟоуп, аҵаулара метрабжак. Аусурақәа мҩаԥган иҷыдоу атехника ахархәарала. Ақыҭа иаланхо ауаа зегь гәахәарыла ирыдыркылеит ирзыҟарҵаз аус. Нас ҳахьгылоу Науш, абри амш бааԥсқәа раан аԥхасҭақәа, нас ара ажәлар иқәынхо ирынаҭон. Аҳәара абас ианаҟарҵа, нас ҩынтә-хынтә раҟа иааины ианҳаҳәа, ҳаргьы нас араион ахьы, ажәлар нас арзаҳал анырҩы, араион ахадарахь нас инаҳгеит, адгылара арҭеит Аԥсны аиҳабыра рахь, нас ишыжәбо ала, аӡиас нас Науша рыцқьоуп, абра иқәынхо нас ажәлар рганахьала нас ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иара убасгьы нас ара ажьҭрақәа ыҟоуп, ауаа нас иахьықәынхо адгьылқәа нас аӡы рыҵалан, аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭон, абҩыза аусқәа аан, иахьа нас ишыжәбо, араион атехника абзоурала иҟарҵаз аус нас иманшәалан иҟоуп. Аӡиас Науша еиҭарыцқьатәхар, иахьа имҩаԥгаз аусурақәа еиҭамҩаԥыргоит. Урҭ рзы ахарџь азужьын ареспубликатә биуџьет аҟынтәи. Аманда Пакелиа, Иури Каҭиба, Аԥсуа телехәаԥшра.